Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏстудия хӏара дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист, зымгӏвагьи бзидздза йыгӏбауа, йыгӏдыруа Меремкъвыль Ачар. Уыщымта бзита, Ачар. Рахӏагьи бзита. Йгьи гваутхьазапӏ уахьчӏва ара хӏстудия угӏарайгвара, Ачар, арса тема хъадата йалазлуш. Ауи абар йагӏвсыз амчыбыжьква, йара ари йцӏахъвахуа азаман зымгӏвагьи арса пшдзата хӏызлата йакӏвхӏыршаз, йнагӏдасыз абари хӏкъарча-черкес акъральыгӏвара йахъыцӏуа асквшышв, ауи ага йхӏыртлапӏата йагӏвсхьазтынгьи, ауи алахӏвара пшдзаквала хӏырчвыта, дасузлагьи арса йгвы пхаракӏ тата ауаса йакӏвшатӏ, ауи адгалра кӏвыршара уара гвабзасарта уалан. Уахьчӏва ара астудия угӏарайгварагьи зпщылу ауи акӏвызлуштӏ, Ачар. Арса адгалра уысквагьи, уадыргӏвана ауагвыргъьахъвква ракӏвыршащагьи, йара уара ара йакӏвшаз, хӏзылапшыз, хӏзылахъвхаз ауи хӏгвыргъьахъвква зымгӏва хъвыцрата йуызгӏадыршӏыхйа? Арса уангӏахӏылапш, уангӏарылапш хӏреспублика уагӏахъа щардала йалу ауагӏа йшабанаркӏыз ауи хӏгвыргъьахъв, ауи шхӏызрыпшдзаз, сидрума, ауат зымгӏвала уахьчӏва ухъвыцраквала тӏакӏв тшхӏыцахӏвушара стахъыта абара хӏстудия угӏасрайгватӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швынцӏра ауырахатӏ зымгӏвадзугьи. Йапхъахауата ауи амшла, ауи апш хайрымшыла уагӏахъата йту хӏреспублика зымгӏвадзугьи сара йхӏвахӏвитӏ. Йабга йызгӏвада, йбзазуш, йназрыскӏьуш, саби наздасуаш зымгӏвадзугьи Аллахӏ йрыуайчӏв. Уагӏахъа йпхьадза йту, бызшвата йту зымгӏвадзугьи. Уара уапхьахъата, дырра уымата уагӏахъа уанрылу асхъан, уагӏахъагьи хӏреспублика апны уатахъыта уану асхъан, уагӏахъа упахьла йгӏагылта ари акӏвпӏ хӏшуы ухӏвата щта уыла йанабара асхъан щарда удырбитӏ рхъвыцща, раъаща, рчпаща. Йгьхӏхъазымызтӏ ауи атшын йаъаз. Ахъадаква республика ауатгьи зымгӏва аъан, Северный Кавказ шабгу делегацията йаъу республика йапхьадза. Ауи амкӏвагьи Ставрополь, Ставропольский край йакӏвызтынгьи, Кабардино-Балкария, Адыгея, Ингушетия, Чечня, Дагестан, щардагӏвы гӏайитӏ, щардагӏвы хӏазгӏайитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи. Москва режиссер-постановщик зджьара йгӏанымхауата хӏреспублика йрыпшдзатӏ, йыззырпшдзаз хӏа хӏаъамызтын йгьзымрыпшдзарызтӏ, ауагӏахъа ракӏвпӏ узрыпшдзауа. Зджьара йгӏанымхауата астадион Нарт апны йшуухӏварыквын йтабзазатӏ гӏвымчыбжькӏ, дугьи хвыцгьи. Ранчва, рабачва рсабиква рыцӏагыла ауат йырфуш, ауат йырчпуш, ауат йыршвырцӏуш. Апшыгӏвчва астадион йгӏайта ауагвыргъьахъв пшдза ргвы щтӏнахуата йапшыз акӏвымкӏвагьи, ауи адгалра, ауи къарутищти, ауи замантищти, ауи акврыдзраква йшщардаз ауи акӏвпӏ. Зджьара йгӏанымхауата хӏахьара дута йакӏвшатӏ. Зджьара йгӏанымхауата хӏахьара дута йакӏвшатӏ. Ауи зымгӏва йапщылаз шабгу, ауаъа ащардагӏв йгьгӏанымырбатӏ, йгӏандырбаз хӏара артистква асцена йыхъвынгылаз, агьикваз, ауагӏахъа ргвы гӏащтӏызхыз акӏвпӏ. Рахӏазырра зджьара йгӏанымхауата тӏакӏв рыцӏа щажьыта тшаздрахӏазырра атахъын. Рыцӏагьи йнардзата йакӏвшара. Йнардзата, йнардзата, щта чвгьата йнардзата йакӏвшара атахъын, рыцӏа щажьы уалагарквын рыцӏа йайгъьхитӏ. Зымгӏвадзугьи атшын йатахъыз, йшатахъыз апш йырчпатӏ. Хӏа хӏреспублика зджьара йгӏанымхауата ахьаната йгьрапшым. Ащтӏыхра хӏахьапӏ, йгӏащтӏухызтын бзита йырчпуштӏ. Йацӏагылхитӏ. Йацӏагылхитӏ, щта. Йацщтӏырххитӏ. Ужвы зджьара, ужвы йара хӏуагӏахъа тшадыркӏылитӏ къарчазтынгьи, абазазтынгьи, къабардазтынгьи, анагӏвайква ракӏвызтынгьи, астаницаква ракӏвызтынгьи йабагитӏ, рсабиква закӏхитӏ, ауат зымгӏва гӏадзынгылтӏ, ауат зымгӏва къару рохтӏ, ъанатӏа рохтӏ. Уахьчӏва хвыбызшвакӏ бзазитӏта, ахвыбызшвакӏ йгӏархъшахъыцӏыз асабиква къару рауан, адгылара бзи хӏымапӏ уахьчӏва. Йнгӏадасуаштӏ, йхӏзычпуштӏ, йхӏчпитӏ. Аконцерт гимн Российской Федерации, гимн нашей республики. Ауи амщтахь ахътӏыра синсыквтнадыргазара гвыгъара рымапӏ сахьыла. Хӏатхъа гьауашым, хӏуагӏахъа чвала йгӏахӏпшитӏ, абаза чвала йгӏахӏпшитӏ. Абаза анырхӏвара асхъан ауи багъьарапӏ. Ауи хъвдаквцӏара дупӏ йаргьи. Щта, щта. Зджьара йанымхауата, ауи багъьарапӏ, ауи бзирапӏ, ауи йухӏвама йучпахра атахъыпӏ. Хӏа хӏуагӏахъа ауи акӏвпӏ йшгӏахӏпшуа абаза анырхӏвара асхъан. Ужвы Кремль хӏпырапӏ, Аллахӏ йгӏвызтын, 20 сентябрь, Кремль апны ах республикакӏгьи. Ауи хӏкъарча-Черкес, хӏкъабард-Балкъар йгьи Адыгея, ауи щта ркультура гӏарбара ауаъа йалакӏыта йадыжвгалуаштӏ, йгӏашвырбуштӏ. Хӏазырпӏ, мшкӏы абар генеральная репетиция акӏвшатӏ, Аллахӏ йгӏвызтын ужвыгьи акӏвшара атахъыпӏ. Дасу йхӏвауа дгӏачӏвауа, дгӏагылуа, по 40 минут хӏымапӏ каждая республика. Йалыхта, йнархъата йхӏчпара атахъыпӏ. Ауи ухъазы унцауа асхъан датшапӏ ауи. Уа укъару гӏваца акӏвпӏ узыквгвыгъауа. Щта, датша уагӏа урылата унцауа асхъан ауи апны ашӏырпшыра гӏаншитӏ. Ашӏырпшыра хӏалымкӏкӏьауа анылагьи арылагьи. Йгьи уаламдзуа. Хӏа, хӏаламдзуата, пшдзата йнархъата, арат Карачаево-Черкесская Республика рхӏвауата, арт ари акӏвпӏ йшаъу, ахьанат ахь ари акӏвпӏ йшаъу хӏвата ауи хӏзыгӏарбара атахъыпӏ. Ауи хӏазыхӏазырпӏ уахьчӏва. Ачар, щта абар хӏа хӏреспублика йтабзазау ауагӏахъаква ркультура ауаъа йгӏашвырбуштӏ. Ауи апны рахӏа хӏреспублика злагӏалукӏгӏауайа? Ауаъа йгӏарбара атахъыта араса рыцӏа уысква гӏашӏасырйа? Архират хӏрапшымкӏва хӏызчпауайа хӏа хӏкультура гӏауахвырквын? Хӏызчпауа йапхъахауата ауагӏахъа ракӏвпӏ. Ауагӏахъа хвыбызшвакӏ хӏымапӏ. Датша уагӏахъагьи йтапӏ. Ахьани республикаква, Республика Адыгея йгӏасахвпӏта, бызшвакӏ апӏ йту. Бызшвакӏ схӏварыгьи адиалектква щардапӏ, йлыхпӏ ауатгьи. Ну, агӏарбара апны йнадзарыквын, закӏыта акӏвпӏ шгӏадырбауа. Хӏадыгьапӏ, хӏадыгьейапӏ рхӏвитӏта. Кабардино-Балкария йгӏасахвпӏта, гӏвыбызшвакӏ ракӏвпӏ йрыму. Бызшва щардагьи йтапӏ ауи апны. Ауатгьи ауыс апны йнадзарыквын, агӏвыбызшвакӏ ракӏвпӏ йгӏадырбауа. Хӏара хвба гӏахӏырбара атахъыпӏ. Хӏчӏва рыцӏа йбайапӏ ззухӏвауагьи. Акӏалагьи, акӏалагьи. Йбайу акӏвхъахьгьи ауагӏа гвыла-псыла йадгылата йанбзазауа асхъан, сабила йадгылата йанбзазауа асхъан, зджьара йанымхауата бажв баракьат рызбжьата йбзазитӏ, ацкӏыс йагъьйа. Ауи хӏазгӏайра ахъазла чвгьата йхӏахьан хӏреспублика. Зджьара йанымхауата зымгӏвадзугьи йырдырхитӏ азаманква алыхра анрымаз асхъан. Уахьчӏва асабиква йрызбжьата йгӏадзынгылыз, хӏа уахьчӏва къару хӏауын, ауи апӏ хӏызлабайахаз, ауи апӏ хӏызлабзийу, ауи апӏ хӏызлатынчу, хӏызлатынчу, хӏызлатынчу ауи акӏвпӏ. Тамам. Ачар, ауи хӏгвыргъьахъв хъада хӏзыгӏахъынхӏвхпӏта, ауи Нарт. Нарт зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта заманауыра йдауышвата йгылан. Уахьчӏвала йхӏахвпӏта йалкӏгӏата абари Къарча-Черкес асквшышв, ауаъа уагӏата йазнаддаз, уагӏата йаднакӏылыз, сасыта йгӏадгылыз, ауи уара ухъатала адгалагӏвчвагьи урылан, йакӏвзыршузгьи урыланта, ауаса сцена ухъвынгылата ауат уъара чӏвыуа уангӏарылапш угвы йгӏанагуазйа дакъикъаква? Угвы псы йалахӏитӏ, щта. Стадион Нарт реконструкция рчпатӏ, бзита йгӏадыршӏыцтӏ. Ауагӏахъа йыртахъыз, йатахъу рыртатӏ хӏхъадаква. Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏстолица апны йхӏымазлара атахъу, ауагӏа абабара ахъазла, культурное развитие, культура, акультура акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста дызчпауа. Ауат бзирата йырбаз, ауат гвыргъьарата йтарцӏаз, абар интернет-сеть йтапӏ, зымгӏвадзугьи йапшуаштӏ, йзапшуаштӏ. Зджьара ажвала йхӏвушта йгьаъам. Аконцерт ахъапны ареспублика шщаквгылыз гӏанарбатӏ, хӏистория. Ареспублика шцаз, Черкесск апхъала йаъаз, Черкесск шцаз, ауи шщаквгылхыз, уахьчӏвала йхӏыму зымгӏвадзугьи, Домбай акӏвызтынгьи, Архыз акӏвызтынгьи, чвгьата йсгвапахаз хӏа хӏбачва ангӏадырчважвуз асхъан, абызшваква ангӏадырчважвуз асхъан. Руа дзапш йыбхӏвуш, пшдзара, чвгьата пшдзара гӏалазцӏаз асабиква. Асабиква щардан, асабиква рабу щтӏызхуа, асабиква раб зазара зму. Хӏуагӏахъа раъаща хӏреспублика ахьыла зджьара йанымхауата йсгвапхатӏ. Гимн, агӏвгимнгьи «Страна Россия», хӏабзазауа, хӏреспублика Карачаево-Черкесия. Ауи амкӏвагьи йангӏахъыстӏуаз асхъан Газманов йхӏвауа ауарад, ауыгьи йацгӏагылтӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Ачар, ари апш айчважвара пшдза хӏыцакӏуыршатӏ. Сара ужвыгьи зны абари йшвпыру, ужвы ласыла Москва швцуштӏ, йшхӏхӏвахьаз апшта хреспублика дукӏ, хӏуагӏахъаква, хӏкультура гӏашвырбуштӏ. Хӏгвыгъитӏ ауаъагьи арса хӏыхьыз пшдзата йшшвыргуш йанакӏвызлакӏгьи апшта, Ачар. Арыла хӏаргьи йшвыцхӏкӏуаштӏ, хӏгӏашвымрыпхащауата, пшдзата шщтӏышвхуашгьи хъахӏцӏитӏ. Йгьи ужвыгьи зны апшыгӏвчвагьи хӏрайхӏвахпӏ ари дукӏ мцӏуата йхӏыртлапӏаз абари хӏКъарча-Черкес асквшышвлагьи апшдзара зымгӏвагьи хӏымата, хӏуагӏахъаква зымгӏвагьи алых хӏымамкӏва хӏаларпата, хӏабаркӏыта, йхӏзацалу ауысква йхӏызрыпшдзауата, апхъала йхӏзынаскӏьауата, арса дзакӏьакӏла йгылата йгӏахӏпшуаквагьи арса пшдзата йгӏахӏихӏвапсауата ауаса хӏбзазапӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Хӏара уахь Кремль апны хӏбызшвала Чквтӏу Микаэль йажва, амакъым ауагӏахъа йырчӏвата атшыхча гӏгитӏ. Театр танца государственной филармонии ауат гӏахӏваштӏ, кӏвашара ду тарцӏуштӏ. Рхъада Мурат Гагиев ахӏвссаква, ачкӏвынчваква йацӏархъата, хӏагӏата, пшдзата, зджьара йанымхауата ушырпшуаш уымдыруата, ауаса хӏнархъата, Хӏномер ауи апш йшаъу. Аллахӏ дузыразхатӏ, Ачар, уахьчӏва абар замангьи хӏзалухтӏ, ухӏызгӏайтӏ, йшхӏхӏвахьу апшта уыс щардагьи урылапӏ, ауаса йхӏызгӏауаутӏ заман тшыткӏгьи, Аллахӏ дузыразхатӏ ужвыгьи зны. Анбжьагӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏара хӏстудия апны дхӏысасын Къарча-Черкесла гӏатгара зму артист Меремкъвыль Ачар. Ауыла уахьчӏва хӏнатраква алхӏыргитӏ, сара бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.